Nyoro kia Manyata goti meye bunge ya South Mugrango e county ya Kisii nigo bono egusaba obokonyi korwa serikali eriko mwenia omwana obo uyobeira sengendu asegeka kiemyaka 3 akobwatkana nengusanano ya mangana yoboremo yaberege koenekiwa egati yabo amona abamate babo korwa sensemo ya Transmara. Achande kirega twasumbokire etogosaba enkeyeiga enyorerwo bosibole Yamate yokorwa sekinyoro kia Manyata goti imeye bunge ya South Mugrango nigo bono yanyarire kia gusaba bokonyi eriko mwenia oyo mwabo oyo nyaride kagosira nakoba engendu emyaka 3 goika bono asingenjo yokungusanana kwendemero asensemeyo tutarali mwandondo asomuchi oyo mwando ito no morembe kiagera ensi omwama tokabwato morembe naye igo menyete buya twachandekire enkeyiga yachandekire omogaka kabiriri buna atindigetwa omomagokora agatinde kwa romonginoye momuroyo monene agatinde kwa kirubonere mechando omenya naye niri abana agaiga banene nyakogum iroroje buneri riroje ria chakirita somongino korokumibori ominto no mogaka bono nigo banyarire bakuburia serikali nabarai serikali yaito tugusaba iga kamuranje gochakira inse paka sobisia na ye president kamuranje mutubwate simuto igwa mangana ya iga mutubekera marembe gekogera ntori korara ebagocha barara nsage sono twarara na barabwo ngane chi watch moni korenda bale ndomenya tina marembe ko tomenya ta chikoti muna tomenya ta chikoti bana baito mbari go sukuru twachandekire ebe sokonyora ngane koti yo kwireri bagogo ogosomia omwana abana baito bako batari go sukuru kai bagocha gochi boigo nigo bamumochirie umubunge bwensemeyo Silvana Sosoro tunto bwate MP yaito oyoro osoro amaene pige semechande ya chagete koba ndwana komorora ndumanye dina ki ntundu tari abantu baye akogambira gosako manyanga muchando kitubwate ekogera twinyorete abaiburi baito baraiga tukatuka torororo togosaba iga aboniga abana baito mumbuga igase togochigochi gose bakwenyorera koru bagokora kasi muno mwana agotambuka gochiororo iga onarereiru boniga abana baito baitire oyo mobo gaitire are nyumba raranyese igo turi no goichana sana muna omongino yasirete mugaka gasira na gocha gusobore moboiga twara goteba iga nentumira tokorera buna abana bamwabo gosaba abanyakenyoro togoteba iga ine company niyo yacheta yanyore kibesa n'abantu bali boto twete kibesa bagende mutu twabate kibesa bachigotoita Dennis Makori no yoriye kerugo kyobochumbe asensemeyo nere akwete omwaka 2021 mongino itanya gutinde kubaka boniga ekiagera efamu yake yani bachita bakabeke court injunction muno bole moboya no bwabo mongino itatinde kwa efamilie ya minyira koru omwaka 1921 emyaka 102 boniga ngaya abantu abakabeire bache gocha boniga okire mungo mugondo uyu no yobo asengenje babwate kibesa nakibaho kandamisira efamily amuneke nyoru kwa jumla etware go sabaiga ebyongosi byeito byonsi pi byagusi igangusi tigango tobwatira namo amangana yekesi ekerusugu elindo mongino oyo atindekwe wango muneko nyarekana nguripoti nigetaseni Candice TV eridariane Brighton Makori.